Nyob zoo. Lawv no puas yog lawv lub camp MV tuaj kho ntsej muag zoo nkauj na? Yog kawg mas, koj Kav Xas Loos tus muam na. Yog mas, kuv yog Kav Xas Loos tus muam. Lawm, kuv lub qhov muag me me ces tsis pom kev npuav qau na. Ces kuv tuaj kho tawv muag, tuaj txiav tub huab maim tawv muag kom kuv qhov muag loj thiaj pom kev npuav qau na. Koj kho koj lub tag mas koj lub qhov muag tsis zoo nkauj li kuv lub no na, koj saib kuv lub seb. Yog, ces kuv kho no ntshe kuv yuav pom kiag pog hauv qab hnub qe tuaj li os. Nyob zoo na, nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob tag nrho rau saum huab cua no na. Ntawm no kuv yuav los tham txog cov ntxhais no na yom. Ua ntej kuv yuav los tham nej cov ntxhais no mas kuv yuav thov txim rau nej cov ntxhais los cov me viv ncaus txhua leej txhua tus tau hais txog tej lus tsis raug ntsej tsis raug muag nyob rau saum huab cua no na yom. Ces kuv yuav hais li no rau nej na cov me ntxhais. Kuv tsis paub tias xyov nej puas muaj niam muaj txiv yug nej es nej tsis muaj niam muaj txiv qhia nej los xyov nej muaj na yom. Es nej yuav mus hais ib co lus xuaj xuaj tag npaum li no na yom. Ho yog nej tseem muaj niam muaj txiv yug nej, nej muaj niam muaj txiv muaj nyab muaj nus muaj txheeb muaj ze, es nej mus hais nej cov lus zoo li no es nej niam nej txiv, nej tej nyab tej nus tej txheeb tej ze puas yuav txaj muag rau nej thiab los tsis txaj? Los yog lawv yuav qhuas txog hais tias cas lawv yuav yug tau ib co me ntxhais txawj hais lus txawj yaim qau txawj npuav qau luaj no. Qhov no ces nej yeej nyiam hais li na, nej yeej nyiam hais li ces kuv kuj tsuas yog teb kiag li nej cov lus thiab xwb yom. Nej twb nyiam hais li tso rau saum huab cua no ces kuv kuj tsuas yog teb nej cov ntsiab lus rov qab rau nej xwb na. Ces kuv hais li no rau nej na cov me ntxhais. Nej hais npaum nkaus li nej txawj txawj yaim qau tias tsis muaj leej twg paub txog na yom. Tiam sis kuv hais no rau nej os, qhov nej yuav tau lawv rab qau yaim ces ntshe kuj yog cov thaub los laus los yog hais tias twb hais lus tsis puv pa, es lawv rab qau twb yaig tag los yog tias plheb tag, es ntshe lawv twb yuav tag lub neej rau tiam no es ntshe lawv lam muab pub rau nej yaim ib zaug no xwb os. Ho yog cov txiv neej tseem ceeb meej pem tsheej haj, lawv hnov nej cov lus no xwb mas lawv rab qau lawv tsis pub nej yaim ib zaug li na. Lawv tsis pub nej yaim, nej tsis tau lawv rab qau coj los yaim ib zaug coj los npuav li qhov nej hais li na. Vim peb poj niam thiab txiv neej mas yam khoom tseem ceeb no yog Yawm Saub muab tsim nrog rau peb coj los mus ua neej na yom. Nws yog ob yam khoom tseem ceeb muaj nuj nqis heev, tsis yog peb yuav muab coj los hais ua lus dev lus npua rau saum tej huab cua yam nkaus li tsis tseem ceeb tsis muaj nuj nqis. Es nej yuav muab nej lub pim lub qau coj los hais khwv noj khwv haus rau saum tej huab tej cua no xwb los? Kuv hais rau nej na, lawv cov txiv neej tseem ceeb tsheej haj meej pem, lawv tej qau lawv tsis muab dai ncu ncog ntawm tej hauv caug txog twg ntsw twg na. Es tso lawv hnov nej hais li no lawv yuav cia li nqa hlo lawv cov qau cuag nkaus nqa txiv hmab txiv ntoo tuaj rau nej tev tsuag tsuag ntsaws kawg ko rau nej cov qhov ncauj na. Lawv kuj yog hais tias, lawv cov qau no lawv kuj yog hais tias Yawm Saub muab puab muab pub coj los rau lawv coj los mus ua neej tsim noob neej rau hauv lub ntiaj teb no xwb, nws kuj yog muaj nqis rau lawv tshaj plaws. Lawv kuj saib tus tib neeg twg yog tus tib neeg tsim txiaj tsheej haj, tus tib neeg twg tsim nyog yaim npuav lawv rab qau lawv thiaj pub rau yaim rau npuav xwb hos, tsis yog tias lawv hnov kiag nej hais li lawv yuav cia li nqa cuag li tuaj rau nej yaim nej npuav los. Lawv cov txiv neej tseem ceeb tsheej haj, lawv cov txiv neej tias meej pem, luag yog cov neeg txawj neeg ntse ces luag hnov nej cov lus no thiab luag pom nej xwb ces luag twb paub tau tias nej yog ib co neeg ntsej muag khib nyiab qhov ncauj qias neeg tshaj plaws, qias lawv rab qau lawm, lawv yeej tsis pub nej yaim tsis pub nej npuav li no na. Ntshe kawg nej mus yaim cov qau tag haj los tias cov qau khib nyiab tias plheb tas tias yaig tas ntsws ntsees ntawd xwb ntag na. Tiam sis xyov nej puas txawj yaim thiab yom, hais npaum li nej tiam sis xyov nej puas txawj yaim qau, nej puas txawj npuav qau thiab na. Luag tej luag yeej tsis hais sis luag txawj tshaj nej na. Kuv hais rau nej os, txoj kev sib hlub sib daj sib deev yog ib txoj kev sov siab, yog ib txoj kev ntawm lub neej poj niam txiv neej tsim noob neej los mus puv lub qab ntuj no. Luag yuav hais los luag yeej hais thaum luag ua niam txiv txij nkawm nyob rau saum lub txaj lub chaw. Tsuas yog koj hais rau kuv, kuv hais rau koj, yus ob niam txiv txij nkawm yus sib hais yus kev zoo siab xwb, tsis yog yuav muab coj los mus tham rau saum huab saum cua, tsis yog yuav muab coj mus tham rau tej me nyuam yaus tau hnov tau paub. Cuag nkaus li hais tias Nej yog ib co ntxhais txawj ntxhais ntse es yam nkaus li hais tias yam khoom no ntiaj teb no tsis muaj, yam lus no zoo nkaus ntiaj teb no tsis paub txog, nej mus kawm puag saum qaum ntuj coj los hais, coj los qhia rau neeg ntiaj teb, zoo nkaus li hauv ntiaj teb no tsis muaj qau, tsis muaj paum. Ho zoo nkaus li yeej tsis muaj leej twg paub yaim qau yaim paum es nej mus kawm puag saum qaum ntuj los es nej thiaj coj qau coj paum coj los qhia ntiaj teb hais tias yuav yaim li no yuav npuav li no no na cov ntxhais. Thov na, nrog nej tu siab na. Ib co ntxhais li nej hais lus hais li nej sim neej nej yeej tsis tau luag cov txiv neej tseem ceeb tsim txiaj, luag cov qau muaj nuj nqis coj los yaim los npuav li lauj. Nrog nej tu siab. Yog nej xav kom nej tau luag tej qau tseem ceeb tsim nuj, luag tej qau zoo coj los yaim los npuav mas nej yuav tsum saib nej tus kheej kom muaj nuj nqis na. Nej yuav tsum saib nej tus kheej kom tseem ceeb. Nej puas paub tias peb ua neej nyob no na yom, peb yam khoom Yawm Saub muab pub rau peb coj los ua neej na, peb yog ib tus ntxhais nkauj xwb na. Lawv tsis tau muaj ib tes nyiaj tuaj saws peb, lawv tsis tau tuaj thov neej thov tsav thov niam thov txiv, lawv yeej tsis tau peb yam khoom no coj mus siv yam yooj yooj yim na. Lawv tsis tau saib tsis tau pom li hos. Leej twg saib leej twg pom ces yeej txhaum xwb ntag. Yog leej twg cia li nyiag saib nyiag muab xyuas lawm ces leej twg yeej txhaum xwb ntag sav. Ho yog tias thaum lawv coj mus saib coj mus xyuas yam tsis muaj kev txhaum ces lawv yeej tshwm nyiaj tuaj saws los yog tias tuaj thov niam thov txiv thov neej thov tsav tag lawm lawv thiaj coj mus siv yam tsis muaj kev txhaum hos. Txiv neej los yeej ib yam lauj. Koj yog ib tug poj niam koj cia lam tau lam mus txhom lawv npov qau tom tej kev koj kuj txhaum thiab lauj. Vim lawv yam khoom kuj yog Yawm Saub muab tsim coj los pub rau lawv coj los mus ua neej na. Lawv tsis yog yuav muab dai ncu ncog ntawm tej hauv caug txog twg ntsw twg, nej nyiam npuav rab twg los npuav, nyiam yaim rab twg los yaim na. Tu siab lauj nej na. Tsis tau luag tej qau tseem ceeb tsim nuj, luag tej qau tsim txiaj coj los npuav los yaim li qhov nej hais lauj. Kawg mus yaim qau khib nyiab xwb nej na. Kuv hais rau nej na, nej txawj thiab nej ntse mas nej yuav tsum mus nrhiav tej lus txawj lus ntse, tej lus tsim nuj tseem ceeb, lub ntsiav lus ntiaj teb tsis tau txawj tsis tau paub txog, coj los mus hais tshaj tawm rau saum tej huab tej cua. Tsoom tub cov ntxhais, nrog nej ua ib qho kev kawm, tsoom niam cov txiv, nrog nej ua ib qho kev qhuas, sawv daws thiaj tau ntsej muag. Hais txog ntawm peb cov ntxhais Hmoob tub txawj ntxhais ntse, muaj kev txawj kev ntse, lub neej thiaj li nce mus lawm zuj zus. Tiam sis niaj hnub mus tshawb lub pim lub qau coj los hais rau saum huab saum cua no xwb, nej puas paub hais tias ua rau cov me tub me nyuam tom qab tom ntej no mus na, lawv tseem me me yau yau xwb los lawv twb txawj mus hais txog pim hais txog qau, lawv twb txawj hais mus txog yam pim yam qau lawm xwb na. Es yuav zoo qhov twg tuaj na? Peb cov Hmoob ces tsis liam tag li mus lawm xwb las, liam zuj zus li xwb las. Es nej yuav mus khav nej qhov txawj npuav qau yaim qau. Xyov nej puas txawj npuav, nej puas txawj yaim. Cov hais lus zoo li nej xyov luag puas pub qau rau yaim, luag puas pub qau rau npuav na. Vim luag tej qau no nws kuj tsis yog hais tias zoo nkaus li tej nyuag tog khaub tog pas tom tej ntug kev na. Luag tej qau ne kuj yog qau tseem ceeb qau tsim txiaj. Es yus yuav mus hais cuag nkaus li sim neej no hauv ntiaj teb no yeej tsis muaj es yus mus pom puag saum qaum ntuj los yog yus mus nqa qhov twg los qhia coj los hais kom luag nrog yus paub yus hnov yus pom na cov me ntxhais, cov me viv ncaus. Kuv kuj muab tham los xaus li no, yog nej tau hnov txawm tsis hum nej no los vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas na. Nco qab ntsoov peb yug los ua neej tsis muaj tsawg tiam, tsuas yog muaj ib tiam xwb na. Tsis muaj tsawg zaus, tsuas yog muaj ib zaug lwm tiam peb nco tsis tau na, los ua ib zaug neej xwb. Yus saib yus tus kheej kom tseem ceeb muaj nuj nqis thiab, thiaj tsis yug los xiam tiam na, thiaj tsis nkim yus lub neej nyob rau tiam no na. Ntshaw qau npaum li nej mas thiaj li tau tus qau zoo coj los npuav los yaim na. Yus tsis saib yus tus kheej tseem ceeb muaj nuj nqis ces lam khav khav lam ntshaw ntshaw sis tsis pom luag tej qau zoo coj los yaim los npuav li ntag ho. Tau cov niag qau khib nyiab los yaim los npuav xwb los xyov nws puas txawj yaim puas txawj npuav thiab na, kuv hais no rau nej na. Ces kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txawm nej tau los hnov kuv hais tau yog thiab tsis yog los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv na, vim peb cov ntxhais Hmoob liam dhau lawm tiag tiag na yom. Yeej hnov ntau ntau nyob rau daim video lawv hais rau saum tej huab cua no mas lawv yeej hais txog tej lus dev lus npua nkaus nkaus xwb na peb cov Hmoob na. Ces yeej ua rau peb tej tub tej ntxhais Hlob tuaj mus los lawv yeej yuav paub qhov phem qhov tsis zoo, lawv yeej yuav mus xyaum hais qhov dev qhov npua xwb, lawv yeej tsis paub txog kev zoo kev txawj kev ntse dab tsi na. Kuv yeej saib ua ntu zus yeej pom ua ntu zus, kuv thiaj tau los teb li no na. Ces thov kom peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua tsuas yog ntsib txoj kev noj qab nyob zoo lawm yav tom ntej xwb es peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm na.